Breaking news tawi tein ka rak chim ṭhan lai. Karenni State Melesong tlang cungah hmun a khuami Kawl ralkap sakhan pakhat cu January thla ni 20 zinglei suimilam 7 le minute 50 hrawnghrang ah khan Karenni hriamtlai phu fonh hna nih an lak i hriamnam tampi zong an chuh hna i Kawl ralkap lei in minung panga zong an thi tiah theih a si. Cu kahdohnak ah cun Karenni hriamtlai lei in KA ralkap pakhat zong a nunnak a liam ve tiah theih a si. Cu sakhan laknak ah cun Karenni Commando, Karenni Army, KNDF Battalion 15, 16, 9 le Luiko PDF, DMO PDF hna hi an i tel tiah theih a si. Cu sakhan an lak lio ahcun Kawl ralkap nih jet fighter pakhat in heh tiah bomb voi thum tiang a rak thlak hna. Asinain cu sakhan cu an lak khawh ṭhiamṭhiam. Cu sakhan an lak lio ahcun Kawl ralkap nih an kaltakmi hriamnam tampi zong an lak khawh ti si. I a tlangpi in kan chim si ahcun an lakmi hriamnam pawl cu 60mm miakpi pahnih, RPG pakhat, MA meithal pakhat, MA2 pakhat, MA3 pakhat, MA4 pakhat, 9mm pakhat, sniper pakhat le bom le kuan tampi hna hi an si tiah theih a si. Cu vial cu kan chim khawhmi sehlaw lunglawmhnak tampi kan ngei.